بسم الله الرحمن الرحيم. Kantip saqtanish kerak. Bir nerseni de to'g'ri tushunib olali da. Keybiler az aytib o'tadi, ko'plar o'z-o'z uqib o'tamiz. Saqtanish kerak, saqtanish bu tavakkallikda debchi. Saqtanish bu tavakkallik emas. Maska tag'inu bu tavakkallik emas. Karantinde o'ltiru bu ele tavakkallik emas. Tavakkallik qanday bo'ladi? Tavakkallik payg'ambarimiz jana Alloh taolo emnelerde aytib, oşonun arkasından emne ubada bergen bolsa, oşol ubadaga işenip tur aytkanın kılığının atını tavakkallik dep aytат. Etiyatlıkты saqtanu bul adamdın жүрөгүнү тынчтандырыш үчүн болот. Bul adamdın akılına karşı kelip kalgan nerse kılıp, жүрөгү кыжалат болуп, tavakkalligini sındırıp albaş үчүн болот. Болбосом Аллах Тааланын айтканын кылып туруп, пайгамбар көрсөткөн ыкмалар менен анан биз жүрөгүбүз тынч болот, болду мен ушуну кылдым, эми болду бул зыян мага жетпейт депчи. Ал эле эмес да масканы тагып эле, колубузду жууп эле, үйдө олтурсак эле, болду эми мага оору келбейт эмес. Пайгамбарыбыздын айтканын толук аткарып туруп анан толук Аллах Таалага товакелдик болот. Мисалы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте айтат, сахих хадис. Кайсы бир пенде таң атканда, күндүзү же кечинде Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim деген дуаны 3 жол окуп отурган болсо, андага эч бир нерсе зыян бере албайт дейт. Ушул сөздү 3 жолу кайталап койсок, багымдаттан кийин, шам намазынан кийин 3 жолудан окуп койсок, бир 2 минуттагы убакыт кетпейт бугачы. Ошону кайталап койсок, пайгамбарыбыз айтып атат, эчтеке зыян бербейт деди. Пайгамбарыбыз айттыбы, окуйбуз, толук ишенебиз, Аллах Таалага тобокелдик кылабыз. Başka hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat, "Man istabaha bi sab'i tamarat." Ajwa degen kurmadan kim tangamal jetönü jep koysa aç karınga. Ajwa kurmasынан Madinanыкы. Jetönü kim tangamal jep koygon bolsa, lam yadurruhu zalikal yawm summun wala sihrun. Al adamga oşol күнү эч кандай сыйкыр дагы, уу дагы зыян бере албайт дейт. Уу ичип алган болсо да ал адамга зыян бере албайт дейт Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Бүткүл уламалардын бир ою менен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өз затында дагы өтө терең чебер медик болгон. Пайгамбарыбыз өзү да медицинаны өтө жакшы түшүнгөн киши болгон. Дагы башка хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, Саад ибн Абу Ваккас радиаллаху анху риваят кылат. Пайгамбарыбыз айтып калды, "Ала ухбирикум бишай." Мен силерге ушундай бир нерсенин кабарын айтайынбы? Качанда силер кайсы бир адамга бир кыйынчылык келип калган болсо, бале келип калган болсо, дүйнө иштеринен болгон, bunu aytat, bul duanı aytsa sözsüz al kıyınçılıktan çıkat dedi. Bul dua arqılı bütkül kıyınçılıktan çıkat dedi Peygamberimiz. Bul Zunnun'dun yani Yunus aleyhisselam'dın kittin içine düşüp kalgan Peygamber'din duası Ayatul Karima La ilahe illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mana uşunu ya Allah senden başka sığınığı tatsızat çok. Sen bütkül ayıptan tazasın. Çındığında men özüme zulümdük kıldım. Degen uşu kalimani kim köp ayta turgan bolsa, alnın başına kelgen bale kıyınçılıktan alar kutulat dedi da. Demek uşul duanı jalp okup turup Allah'dan tobakkel kılavuz sözsüz kaytarılat dep. As-sadaka taruddul bala. Peygamber zatkan sadaka baleni kaytarat degen. Sadaka baleni kaytarat. Күндө sadaka berip turup Allah'a толук tobakkel kılavuz. İnşallah maga başıma üy bölöme Kudayım buyursa bul bale düşpeyt degen толук işenimde bolobuz, жүрөгүбүздү тынчтандырабыз.